Lena amadi nonglei nungsitna amang ata nanglaba loumisingi matik chana compensation pibiyu haina COCOMI Farmers'Wing na phongdurakli lopasina thadorokpa cherol manahai haukiba megitang mangagi nungthilda tampaki mafam kharada thokliba len yauba nonglei nungsitna lamdamsigi miyam amadi surinom liba loumisingi hainingai leitana chaitheng pire numeda sida takiba len amadi nonglei nungsitna yumkai kaya amang ata thokanbata natara Mahai marong kaya thazariba singsu pumnamak mang takhale hiramasida CM nasu mang takliba asiki compensation pigani haina laukthokpi bogaloinana mari lenaba department singda survey tokhanbagi thabak sing Sangsin ki hairaduna lomi singna thazariba mahai marong mang takliba asiki compensation matik chana pibiyu Lomina mahai marong thabada changliba cost of cultivation seed labor kaya puthokuna matik chana pothok puthoknaba honajaribani pothok sing market tawdabana sujanomjariba adugi benefit fangadoba adu lenamadi nonglei nungsitna makan takhan khrabani na fanglaroi senjang namadi labor changna tawriba adugi yenglaga lengak nasu matik chana compensation bibinaba hairakli